Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi haosa um phat le phat lou chungchang neocha hin sei u hitin, hichea hi haosa um aphat chom dan message hin kithot ho le aphat lou dan message hin kithot ho jong hin veu hitin, hiche point hin kipe ho a kona chu ichan geiya pha ham, ahilouleh ichan geiya se ham ti ho hi ihin sei diu ahin, ahinla tuni a hi haosa um teitei ding, umlou teitei ding ti ho vang ihin sei lou diu, aphat le aphat louna ho ihin sei diu. Hichea kona chu angailha ho jousen hiche lang joh chu ahoi e iti uva ahile, hiche dungjuiya chu idea inei theina diuva tuni a hi hung kisei ahin, hiche haosa aum le aumlou chungchang ho tuni a hi hin seikhom u hitin, June, July 30, 2024 tuni a jong hi, hiche chungchang ihin sei kit diu ahin, mun jat chom chom, social media jat chom chom a jong hi veleu hen, haosa langa lamkai leader lentah tah ho jong interview kibolna ho jong imu diu ahin, haosa hon ahoulimnauva haosa um aphat dan ho jong aseiuvin, chule mi social langa leader khenkhat in jong aphat lou dan tampi aseina ho jong um ahin, hiche ho chu ihin lepto diu ahin, hoiche joh chu tua Kuki chate a dinga hi masonna ahithei dem, ahilouva ahile separate administration idel uva Kuki land semdoh ding iti uva ahile, haosa um chu aphat johna um am, aphat joh louna um ham ti ho hi tuni a neocha houlimna ihin nei kit diu ahi. Hiche isei masang uvin tuletu a hi esan ho thusoh ho a nasatah a asei khat u hin sei u hitin, hichea hi amahon aseinauva chu ahile Home Ministry Advisor AK Mishra, ama hin Manipur ahin ve in, Manipur boina hi tuletu a suhthip ding iti ahile separate administration ipeh lou uva ahile chun Manipur boina hi kisuthip jou taponte tia jong hi aphongdoh e tia hi Meitei ho tampi hi kiphin u ahitan. Hiche hi masanga pat a jong kana seisa ahin, eiho hin gal gakap ma ahilouleh Meitei ho esan ho hi gabulu a, gasuhgenthei a, gatha a, gamu ding iti uva ahile igelkhel diu ahi. Hiche hi ahipoi, ahinla Kuki chaten ichenna ho hi hoitah a ikivenbit uva, eiho Meitei gam a ilut lou uva, Meitei ho jong eiho gam a ahung lut lou uva, hitia chu border tuletu a center in isempeh ho hi gamgi ho hi hoitah a ikivenbit uva, hoitah a pan ilah u le vang chu hiche hi imu diuva lha ahi ti khat hi ahin. Hiche hi kon ipi sei hen lang, itobanga vaihom them in vaihom hen lang, hoitah a pan la jongle community khat, community khat koma kichonto thei talou kiti chu separate administration tina ahin. Ama thum, ama dei khat chu ipeh talou uva ahile chun aboi ding mong khat chu ahin. Hijeh a chu tu chunga jong hi nasatah a iboi u ahin. Ahinla khat le khat kichonto theilou hela ium jing laiseuva chu a solution pen chu tua hichea AK Mishra in asei separate administration hi chamna khat hung hiding, galboina suhthipna hiding ahi ti ahin. Tua jong hi esan hon ichan geiya pengpeng u hen lang, kagam u keh theilou ding ahi ti hen lang, Kuki chate gam hi agam a sim thatha jongle eiho inop lou uva ahile chun hichea hi amaho gam hithei dehlou ding ahi ti chu neocha iga sei theinau. Hiche chan chu hintin, tuhin i topic uva hung lut u hitin, haosa um aphatna hin sei masau hitin. Haosa um aphat chomna hi gave leu hen, haosa tampin jong interview ho a jong ahoulimnau, YouTube ho a jong aumin, social media jat chom chom a jong ajihna ho jong tampi um ahin, social media a tu le tu a iha kinelna pen u le igam u aboina pen jong hiche hi ahi jin, eiho le eiho kah a boina ho jong hiche hi ahin, ahile haosa phatna point khatna hi hiche ken kahin jih ahipon, social media a kona, WhatsApp dung ho a kona inbox in kibol ho ihin tahdoh u ahin, amasapen a atamjo pi jong hung kitahdoh lou ahi, ajeh chu meaning um behseh a kihelou ho chu hung kitahdoh lou ahin, neokhat seilouva khoh ahi, hiche vang hi a problem tahbeh ahi, hiche vang hi isei chet louva ahile boi ding ahi ti ho chu neokhat mipi het dinga kilom ho bou hung kitahdoh ahin, point thum aumin, point khatna ahi, ahile haosa um jeh a gam kinei ahi. Tu chunga haosa langa president pan jong ahin seina chu hiche hi ahin, masanga gal kiboi masanga chu Kuki chaten igam u idalhah uvin, Meitei gam a in ikisah uvin, Meitei gam a icheng uvin, tua hi gal ahung boi phat in gam inei tapouvin, igam kichohna ho Meitei ehsan hon ilahpeh uvin, ihalhah peh uvin, tua hi ihin dalhah uvin, igam mama ihin kinungjot theinau hi haosa ho um jeh a igam u um ahi bouve, tia hi ana seina khat jong ahin, hiche hi hoitah a igel le vang chu dih mama jeng ahin, ajeh chu masanga thinglhanga in hoitah tah jong isa ngam pouvin, ahilouva ahile kinepna tahtah hi inei pouvin, achenna ding maimai, agehna ding maimai, sum holna ding, business bolna ding type ma hi kho ina nei dan uva hi aumin, haosa tahbeh in jong ahaosatna gam a hi building hoitah tah jong tung ngam louva hita chu igam ahi iti vang uva chu hita chu ana kicheng a ahin, ahinla tua hi gal ahung kiboi phat na chu haosa hon agam ana humbit nauva, agam ho hi hoitah a ana toupha jeh uva chu tua hi Kuki chaten gam inei dan uva hi hung um a, thinglhang gam ho a ihaosa hovin gam ho hoitah a ana toupha jeh uva chu tua hi Kuki chaten gam inei u ahi, ti hi point khatna ahin, a point nina a chu ahile haosa chu ipu ipa chonna kihetna khat ahi, ti ahin. Haosa inei ho, haosa ikivaipohna ho hi ipu ipa chondan dungjuia chu ihina khat nu jong ahin, hiche ihina khat nu hi koiman idou theilouna khat nu jong ahi, ti ahi point nina a chu hung kisei ahin. Hiche jong hi adih adih kit ahi. Haosa inei uva, haosa a ikivaipoh jeh uva hi tunia jong hi koiman haosa gam ho hi keh theilou ahilouva ahile, hiche lai mun hi haosa gam khat ahi, tia hi recognize ana um jeh a chu government in jong tu chunga hi eviction ijat ham khat ikho iveng akisat thah ho hi ijat ham khat hi ahin suse uvin, ahinla masanga ana chengsa ho, hoitah a recognize ana bol ho hi koiman asuhkhah ngam lou ahin, ahinla tulai a eiho iphat talou jeh uva chu ajat jat ibol uva, haosat ding deimana ahilouleh job card na sum mu ding deina ahi, lhang khat ahilouleh gam beh khat hi kicho a, isopi i u inao khat le ni kikou lutna, job card mu theina dinga haosa deichatna a chu ana sem a, kho ana sem thah ho jeh ahi tu chunga hi Meitei ehsan ho hin ichan ham khat na foreigner ahilouva ahile refugee, illegal migrant tia jong hi nasatah a ingohna ho jong hi hiche ho jeh hi ahin, ahinla haosa dihtah masanga patna ipu ipa khanga kona haosa ana hi a, agam hoitah a ana toupha ho jeh a tuni chan geiya hi Meitei ehsan hon jong igam u hi eichu ngam lou ahi ti ho jong hi ihet diuva, point nina a hi hung kikoi kit ahin, athumna a hi ahile haosa jeh a Meitei ten igam u eichu theilou ahi ti ahin. Hichea hi avelin hin sei kit leng, Kuki haosa langa president pan ana sei kitna a jong chu tu chunga hi Biren in igam u hi ina lahpeh gon ahinla haosa ho, haosa a kivaipoh ihi jeh uva hi ichan ham khat igam u hi kihuhbit jou ahin, ahinla tua Kuki chate gamsunga haosa suhbei ding hinsei ho jouse hi Biren toh pangkhom ahi ti ichan geiya jong chu aman jong ahilchetna ahin nei ahin, hiche ho jong hi hoitah a gel leu chun kanam mite ho dih ahi. Ahinla hichea hi injouva isei ma bang uva, point nina ihin sei ma bang uva chu haosa kitup lou, sum le pai ngaichatna jeh a ahilouleh government a kona sum le pai nehdoh theina dinga haosa deichat jeh a chu haosa ijat ham khat jong hi minset lona chang uva, haosa khat in akhochaga dinga hoitah a pan alahna chunga haosa khat in hoitah a pan alah lou jeh a jong hi haosa jouse aminsetna jong hi tampi aume ti ho jong hi mu ahin. Mi tampi hin haosa in agamsunga adeidei abolin, ahilouvaileh akhochaga anop hun le achensa in anop hun le adeldoh e tia sei ho jong tampi um uvin. Hinge hiche chu haosa ahi dungjuiya chu haosa hin achangseh a vaihom hi um behseh lou ahin, tulaiya khothah thah hin sat thah ahilouvaileh asum doi mana khothah thah hin sema gam beh neocha khat akhochaga kihinsona thei gam jong nei jou lou ahivanga gam beh neocha khat hin sema haosa kahi tia hung kivaipoh ho jeh a hi haosa ijat ham khat hi minset lo ahin. Tua jong hi haosa khenkhat hin akhochaga a dinga hi thi ngam hela pang jong hi tampi um ahin, ahinla mi khenkhat phatlou jeh a chu akhochaga jong huhdoh theilou, ahilouleh akhochaga nehdoh theina ding bou ngaito a khosat itam phat uva, hiche tobang ho hi thilsoh um ahi ti ahin. Ahileh achaina pen khat na hi ken ngaidan khat na kahin koi ahin, haosa hon asei khat u chu ahileh aphat ahi naipoi ti ahin. Hiche hi interview na ho ahilouleh haosa ho houlimna a kona hung kimu ken kahin tahdoh ahin. Hiche vang hi koiman comment a ahilouvaileh koiman inbox hin bol jong ahipoi, haosa ho thusei kahin seina ahin. Amaho hin asei uvaileh tuletu a hi hiche haosa suhbei phat ahipoi. Itiham khat na UT ihin mu uva ahilouleh separate administration imu uva, state khat ihin mu uva, atumbeh a kivaipohna inei uva ahileh vang chu hichea chu haosa suhmang ding iti uva hijongleh kisumang nante ahinla tuletu a haosa suhmang phat ahipoi ti ahi haosa ho panna khat vang hi kamu in. Hijeh a chu hiche jong hi ken adonbutna khat na gasei lengin, haosa hon tua hi aphat ahipoi iti uva ahileh iti chu aphat hiding ham? Tuletu a igam hahsatna, inam hahsatna itoh laitah uva kisemphat ding ahilouvaileh hitia apha aphalou um laise, um laitah ahi apha ho sese ipankhom uva aphalou ho ideh phat u hilou ham? Ahilouleh aphalou sese in jong kisemphatna a inei phat u hilou ham? Ahi ti chu aphat hiding ham? Thil jouse ahung kimu jou nunga chu iti tua banga ihung kicontrol thei diu ham? Hiche thil dih ahipoi, ahilouleh hiche hi ahilou ding beh khat kisei tobanga hi kamu in. Hiche hi haosa suhbei ding le suhbei lou ding hi haosa phatna ihet uva, haosa um jeh a igam u hung um ahin, Meitei hon eidou theilou ahi ti ahileh tua hi kisemphat ahi. Thil hi procrastinate ihin bol a, ihin chon chon tengle hin thil aphat kikhel thei aumin, hijeh a chu hiche tengle chun bolnau hite iti ahileh thil hi kikhel thei ahi. Kalet phat le aphu kalah ding ahi ti ho hi thulah ahipoi. Neo jongleng, kachapang lheh jongleng, tua pat a pan kalah a, aphu kalah ding ahi ti ho joh khu success joh in akimu in, hijeh a chu haosa hon jong ahithei ahileh tua hi aphat ahipoi ti pou hitin, haosa phatna ihet uva ahileh hitia chu pan ilah diu ahi. Tua pat a hi pan ilah louva, separate administration imu ingah uva ahileh chun phat hi hung sot ding. Hiche tengle chun tua haosa in Haosa aum jeh a gam inei thei uva ahile chun, hiche hi pan ilah vah lou uva ahile, haosa ium jeh uva, igam u ijat ham khat kichai ding ahi ti jong hi kaseidoh nom in, tunia jong hi haosa ijat ham khat in, kum ijat ham khat, kum 50, kum 100 kahepoi. Sot tahtah haosa ana hita ahinla, khoa apunbe mongmong um talou, a in la punbe talou, ani ani a mi tampi khochaga jamdoh doh jing, mun choma cheng cheng jing, hiche tobang ho hi aum laise a, igam u jong khangtou pontin, ahilouva ahile igam ho jong hi haosa aphatlou jeh a chu, haosa um jeh a gam um hitalouvin, haosa um jeh a igam u hung mangkha ding ham ti vang hi neocha kahin seidoh nom in, hijeh a chu aphat ahipoi tipou te. Thil hi ibol thei hun hun, isei thei hun hun a, iseidoh gangchal a, iboldoh gangchal louva ahile akikhel thei aume ti vang hi tunia neocha haosa ho kahin tem nom in ahi. Ahile tuhin aphatlouna hin seiutin, aphatlouna ho hi atam lheh jengin, a point tampi jong kahin pailhah ahitan. Ahinla hichea hi neokhat ihet theina diuvin, kahin tahdoh in, amasapen a chu ahile, haosa kivaipohna deilou jeh a, VV a kon, VV a kajaolou ahi ti ahin. Hiche hi, VV ho panglou ho tile hen, golhang ho a kona thu kimu ahin. Amahon aseinauva chu ahile, haosa hon ibolna hi kavetna ahile, kapona in, hijeh a chu tu chunga jong hi VV a kajaolou ahi, VV a jao jongleng, phat khat le agam hung kihuhdoh jongle haosa hon anop nop a ahin pei kit diu ahin, hijeh a chu hiche ho hi kagel le kathang atom in, hijeh a chu VV nasana jong hi kajao nomlou ahi ti ho chan gei jong hi thusoh akimu in, hijeh a chu phamo akisa lheh jengin, nam sepai hon jong ahiloule nam golhang hon jong ahithei ahile hiche ho hi igel lou diu ahi. Haosa gam hijongle igam u ahin, i haosa hon injouva kisei ma banga chu haosan gam ana neilou henlang hile tunia hi igam u umlou ding ahi, hiche gam a kona jong ijamdoh thei u ahi, hijeh a chu hiche tobang hi isei sang uvin, hoitah a gam huh u hitin, ihuhdoh teng ule kei huhdoh ahi, kei haosatna ahi ti joh ahi. Nel leu hen, ijo jo diu ham ti joh hi kagel in, anina a hi gave kit leu hen, haosa aumlou teng, khochen kitup tante, ti ahin. Hiche jong hi alangkhat na injouva isei ma bang uva chu, aphaloi jong aumin, aphalou loi jong aumin, hijeh a chu khat phatlou jeh a hi, abona oimo jeng jong hi dihlou ahi. Ahinla hiche hi adihna teng khenkhat jong um kit ahin, tu chunga jong hi Sadar Hills seh seh a jong hi ikho ihalhah peh u hi, 100 lhing dihchet ihalhah peh u ahin. Ahile, hichea 100 lhing dihchet ho hin, kagam ahi, keiho kaum jeh uva gam um ahi iti uva ahile, haosa mi 80 ti taute, mi 80 ho jong chun achapa khat khat hin tohdoh u jongle, mi 80 hi jeng ahin, mi 80 chu haosa chun thal khat chu achoh lel lou ding ahin. Thal khat cheh hin pe hen lang, a insung khat na mi khat cheh hin tohdoh jongle, group khat ahiloule alhang veng khamset hung hi ding. Masanga thingnoi, noisena kisei ahipoi, mo a ihet themna diuva ga kisei hin, thingnoi group khat sanga jong kitam mai thei ahi. Hijeh a chu, hiche tobanga hi khat le khat kidemtona ding, ahiloule khat le khat kimusetna ding isei sang uva hi pan kila hen lang. Hoitah a hichea ikidemna ho hi ahithei ahile, min idem louna dinga hi pan kila thei hen lang. Min idemna hi pohnat tah sanga hi kisemphatna joh a kinei hen lang hile chun, ichan geiya ikhantou diu ham. Hichea a point nina hin seipa jong hi adihna tah khat um ahi, haosa umlou hen lang hile chun, khochen kitup ding ahi tia asei hi akoh khat um ahi. Akoh khat ti chu phaitol sunga hi Kuki chate icheng pouve ti thei hilou ahi. Tampi icheng uvin, veng, kho le veng tampi isem u ahi. Haokip veng aumin, Khongsai veng aumin, Paite veng aumin, New Lambulen aumin, Hitah chu Chahsat Avenue aumin, ajat jat hi area isem uvin, kho le veng isem uvin, in building thupi tahtah jong ikitun uvin. Ahinlah hiche lai hoa hi haosa umlou ahi. Aban le, koima chan hiche laiya nang hung chengin, nang hungin, hiche laiya in hin kisah in, in mun hin kichoh in tilou hel ahi. Ahinlah, haosa chen dan ho ivet uva ahile chun, kho hi kitup lou ding ahi, ahilouleh kho hi itih tah a jong khangtou lou ding ahi, ka gamsung, ka khosunga hi itih tah jongle kailhang umponte, hiche vai khantouna umponte, akiti tengle kho hi kidalha a. Hita chu khantouna ding, ahilouleh imasang ding hin kho kive a, kiche ji ahin, hiche tobanga chu, hiche point nina hin, hiche hi akoh pen e tia chu, neocha kahin hilchet ahin, athumna a hi ahile haosa lekha a igam ikihuhdoh jou ponte ti ahin. Hiche jong hi adih adih kit ahi, tu chunga hi haosa ho hin asei uva ahile, haosa um jeh a Kuki land um thei ahi, Kuki chaten gam inei thei u ahi ti ahin. Ahuti ahile haosa ho gam lekha ho sese hi isuhtoh uva, government henga hiche keiho gam ahi, keiho touphana gam ahin, hichea hi keihon lekha hoitah kanei uvin, separate administration neipeuvin, ka gamsung uva hi keiho le keiho kivaihop uvinge, hichea hi Meitei ho thuneina ding ima aumpoi ti thei diu ham? Hiche chu kiti thei lou ding ahi. Hijeh a chu hichea point thumna hung kisei jong hi adih adih ahi. Haosa ho tuni chan geiya jong hi, haosa kahi ti ho jong hi, akhenkhat hin lekha imacha jong government a kona hetpina jong umlou maithei, anei jong um maithei, hijongle hiche haosa lekha ho a kona chu Kuki chate ihuhdoh thei diu ham? Ahilouleh igam u hi vannoiyin apom thei ding hinam? Kuki chaten hiche lai se hi keiho gam ahi mong mong e tia a proof ivetsah thei diu ham? Hiche keiho permanent settle na ahi ti hi ivetsah thei diu ham kiti hen lang hile, Doctor Sasang in asei ma banga chu koimacha permanent umlou ahi. Hiche ho hi Indian danpi noiya lekha thinglhang mi ho a dinga lekha khat dan khat ana kisem jeh a bou chu tuni chan geiya hi koiman ima alo thei lou ahin, hiche dan chu hung kiladoh tahen lang hile, hiche lekha ho chu apanna hung umlou ding ahi ti ahin. Hiche ho chu ahi ahile chun tuni a hi haosa ho jong ikigel phat u angaiyin, keiho hin haosa kahi tia, kho lekha nei jongleng, veng sung lekha nei jongleng, hiche ho hin ihuh jou ponte iti uva ahile, ihuh jouna diu lampi khat chu tua hi angaito phat ahi ti chu, hiche lai point a chu mu ahi kit in. Aban le alina a hi gah che kit u hitin. Alina a hi ahile haosa umlouna gam a khangtou in khopi asohdoh thei e ti ahin. Hiche hi injou a igah sei pen u chu ahitan. Khopi umna iti tengle ihet thei diuva chu Kangpokpi, eiho dinga chu Kanggui ti taute. Kanggui hi ahin aban le Songpi Lamka itiu hi. Hiche lai mun ho a hi haosa umlou ahi. Ahinla khantou dan khu tu le tua Kuki chaten ikineppina pen u jong Kanggui le hiche Lamka Songpi hi ahin. Adang se hi koiman hiche laiya chu kho aumin, haosa aumin tia kikineppi behseh jou talou ahi. Pata inei louna hoa hi koima kingam nom behseh talou. Pata ineina ho ahilouva ahile, hichea haosa umlouna ho, gam ho hi ichan ham khat a khangtou ahitan, ahuti ahile chun ka nam mite ho, haosa umlouva ikivaipohnauva, Kuki chate itam joh uva, koiman ithem thei louva, haosa umna a min ithem thei joh ahile, haosa umlouna joh chu ikhantouna khat u ahilouleh ihatna khat u hilou ham? Hiche tobanga chu ibol uva phajo hilou ham ti jong hi, point lina a chu ahung kimudoh kit in. Ahile point ngana a hi ahile haosa kho a koima building asa ngaipoi ti ahin. Hinge hiche adih adih kit khat ahin, thinglhang ho a hi iche a, thinglhang kho ho a hi iche le tuni chan geiya jong hi koiman ahaosa ho jeng in jong building asah kha lou ahi. Ipi jeh ham tile amaho jong kinem jou behseh lou ahi. Hichea hi kicheng sot thei ponte ahilou ahile, hichea hi kailhang hung um intin, bazar thupi tah hung um intin, ahilouleh town sung hung soh intin ti hi koiman atahsan lou ahi. Injou a kasei ma banga chu kho khat na kum 50, kum 80 lang ana hi kho khat na jong hi in 20, in 30 um ho jong hi in 100 aphah na hung um kha lou ahin, kum 80 sunga chu ivet na ahile chun in 20 ana umsa chu kum 80 jou a chu in 80, in 90 um le kilom ahin, ahinla hiche ho jong hi akhantou thei louna hi ipi jeh ham, hiche ho jong hi ihet u angai ti chu hiche point pa hin akoh a kahe in, hijeh a chu ihet them na diuva kahin seisao jep ji ahin, ahile achaina pen a hi ahile khochaga pang lou in haosa aum thei poi. Khuti ahile chun haosa umlou a jong chu khochaga um thei lou ahi ti thei ahin, ahinla neocha a point hi gasim be kit u hitin, ahin khochaga lemlou ima aum poi ti ahin. Henge hiche chu injou a isei ma bang uva chu khochaga umlouna a chu haosa um thei lou ahin, haosa umlouna a jong chu khochaga um thei lou ahin, aban le hichun a point a aga seinom pen khat kit chu ahi ahile chun, khosung khat na hi haosa a dingin ijat ham khat tonna aumin, ahinla khochaga a dingin lemlona imacha ti chu atonna imacha aumpoi, khochaga a dingin phatchomna imacha aumpoi ti chu aseinom pen tah hi dingin kagel in, hiche ho se hi haosa aphat lou dan ahin seina ho chu ahin. Tua chu eihon ikileptoh diu ahitan, hoilang joh chu phajo am, ahilouleh haosa um lang chu idei jo uvam, haosa umlou joh a chu ikhantou uvam ti chu hiche point ho a kona jong hi ihet diu ahin, hijeh a chu hiche ho hi haosa um le umlou chungchang ho jong hi hiche aphat ahipon, khonung le seinau te ti ho hi ibol lou diu ahi, ibol diuva hiche hi iphat louna khat u le iphatna khat u akimudoh itile apetpet na chu solve ibol diu. Hiche chu ipi ham apoimona pen chu ti ahi ibol diu ahi. Tua jong hi Manipur aboiyin, Kuki chate le Meitei chate ikiboi uvin, ahinla ikiboi laitah uva hi itobang thil kibol henlang hile, itobanga thu kisei henlang hile, Kuki chate le Meitei chate chu ahung kitoh kit uvin, amani kikah a hi chamna aumin, khat langa dinga jong damna, khat langa dinga jong damna. Hiche tobang solution chu iti akipohdoh thei dem ti chu aboi laitah a chu ngaito ding ahin. Ahinla ahung kiboi jou lang teng uleh, hiche ho chu ngaito naute, khat le khat kitoh theina ding chu ahung kitha chai lang uleh ngaito te ti leu hen. Hiche tobang point a chu tua haosa hon ahin donbutna, tu le tua hi haosa suhmang ding le suhmang lou ding seiphat ahipoi ti isei vang chu, hiche tobanga chu kagelin, hijeh a chu thil hi aphat, aphat lou ti hi aumnan, hijongle hiche tobang hi tu le tua hi aphat ahi. Tua ikisuhtup louva, tua isei lou chu khonung tengle itiuva hile chun khonung tenga aseina ding hi aphat hung umlou ding ahi ti jong hi kaseidoh nomin. Ahinla tuhin kei lunggel neocha hin seibe kit leng, gamsunga injouva point ho chu hung kiladoh a, hiche point ho chu hung kive a, mipin ihet themna diuva hin sei u ahin, ajeh chu haosa umlouna dinga jong chu point hoi tahtah um ahin, haosa um ding dei ho a kona jong chu point hoi tahtah um ahin, hichea ihin seinauva chu mi tampi ilungdon diu katahsan in, khat lang jong lep lha jou lou, khat lang jong lep lha jou lou tobanga hi i um mai thei u ahin, ahinla i hetthemna diuvin hichea i gah ve leu chun haosa umna kho a hi hiche tobang in ho kisa ahi. Hichea cheng hon jong gel leu chun paisa anei lou ham, sum le pai anei lou ham ti leu chun sum le pai tampi anei mai thei u ahi. Ahinla haosa kho ahi jeh a chu, haosa gam ahi jeh a chu, hichea i building khat tung leng in jou khat le haosan i nodoh hen lang hile, iti ka in sahsa chu ka dalhah ding ham ti ahi, pan alah u ahin lunggel nei ahiuvin. Hijeh a chu koiman haosa gam a hi in hoi tahtah isa ngai pouvin. Aban le haosa gam a hi koima kikhol tah a cheng jong hi aum behseh ding katahsan poi. Hijeh a chu ahithei ahile, haosa ho hin lunggel u hitin, tua ichen khompiu Milong ho ahin, ahilouleh isopi ngelngel Hmar ho ahiuvin. Amaho jong hi akhosatna hova hi koima haosa a kivaipoh ngailou ahi. Amaho hi ichen khompiu Tangkhul ho banga hi amahon jong hitia chu authority kisem uva, authority dungjuia, amaho committee dungjuia chu alen ding, alal ding jong hi kikhel kikhel uva, hitia chu vai ahom u ahin, hitia chu achen chenna mun u chu amaho in mun hi jeng ahin, hijeh a chu Tangkhul ho hi gakhoi kha le chun akho pumpi hung peng jeng diu chu. Akho suhmang na ding, agam nehdoh na ding, agam beh neocha khat jong hi gasukha le chun akho pumpi hung pang jeng diu ahi. Hiche ho hi ivet nai le chun, ipi jeh ham itile, ama chenna jong chu, ama gam khat ahi phat na chu amaho hin pan nasatah a alah u ahin, tuni a hi haosa hon jong social media ho a jong chu imu diu katahsan in, hichea aseinauva chu ahile, tuni a hi gam kangailui, kangailui itiuvin, ahinla gam ngailu tahtah hi haosa ho ahiuve. Akho chagan dalha jongle, akho haosan kho kingah jing e tia hi aseiuve. Akho ngah lou ahile, ama gam hi chula, kho haosa ho chun, akho akingah lou ahile, akho chu koiya dong kho chagan akilah ding ta chu. Hijeh a chu asei them khat in asei vanga chu, asei themna lang khat na asei mai got vanga chu, ivet nai le chun, agam chu ama a hijeh a chu, agam ngailu dan a tou den ahin, ajeh chu ama a ahin. Ahile kho chaga ho chun ipi bol a adalhah jeng thei u ham tile, angainat diu ahilouleh apohnat ding ima umlou ahi. Hijeh a chu adalhah thei u ahi. Ahile haosa umlouna mun kho ho chu ivet nai le chun tua hi, eiho Kuki chate iha chenna pen u jong, ikhopiu lah a jong alen loi khat ahin, hiche hi Lamka Songpi itiu, hiche lai mun chu ahin, hichea in ho iga ve leu chun, hiche tobanga bi in kisa ho hi kimu lou ahi. Ani nei thei chan ahilou vaile, ibol thei chan kibol a, building ahoi thei chan a kikisa a, anop thei ding pen a kikisa a, kicheng ahin, ahile, hiche ichenna mun ho hi koiman thu nei talou. Eima thu hita chu, hiche jeh a hi mi masanga chu ina ngol uvin, ahilou vaile, khantou machalna, ahilou vaile, lekha thepna chihna ho hi ina nei pouvin. Hijeh a chu thinglhang a chu ngol bitbet na ana kicheng ahin, ahinla tua hi gam khantou toh dungjuia, khovel ahung khantou toh dungjuia chu mihem lunggel jong hung kikhel gam ahitan. Hijeh a chu mi khutnoiya kaum sanga, kei jong kahina khat na, kahitheina khat na, in mun khat beh kanei a, katu kacha khang geiya amahon alo theina ding ti chu mi jousen imasang hinkho ding kigel a, pan kila gam ahitan. Hijeh a chu tua hi haosa umlouna ikivaipoh uva ahile, inei sunsun a in kikisa a, inei sunsun a itu icha dinga pan kila ahin, ahinla kho haosa gam a chu hiche tobang ho hi um theilou ahin, akhuti ahile chun hichea kona jong hi haosa aum le aumlou dungjuia chu, hoiche joh chu pha am, ahilouleh hoilai a chu mi khangtou jo am, hoilai a chu mi nung kidel pha jo am ti chu hichea hi ihet theina diuva neokhat atekahna kahin bol ahin, ihet them soh kei diu katahsan in, ahile tua hi Kuki chate gamsung Kukiland sunga hi ipi ibol diu ham tile, i system u hi dihlou ahi. I system u hi ahung dihlou phat na chu hiche tobang ho hi boina ana um ahin, injouva kasei ma banga chu masanga chu ngol bitbet na thinglhanga kum khat ikikhophah na ding lou akilho thei pouva ahile chun kilungkim jing ahin, ahinla tulai khantou toh dungjuia chu mi khenkhat hin lunggel phalou tahtah ahin nei tauvin, haosa ding dei ahilouleh sum le pai haosa sanga jong hung haosat phat na chu haosa hin noise a, aman gam beh khat hin kichoh a, ama noiya midang joh koi nom a, ama dinmun, ama din nomna lou mun a, ama din nom louna mun a chu mi dinsah ding go ho, lunggel pu ho i tam phat uva chu i system ho hi hung dih gam talou ahi. Ahung dih lou phat na chu hichi tobang boina ho hi hung pengdoh a, haosa suhmang ding le suhmang lou ding chungchang ho hi tampi hung kondoh ahitan. Ahile tuni a hi Kuki chate hin inpi i nei uvin, ahilou le haosa i nei uvin. Hichi haosa ho hi suhmang ding ham, suhmang lou ding ham tia i kinelna chungchang uva hi ahithei ahile, alang alang a hi i lepto ahi jongle, haosa um jong hi Kuki chate identity khat ahin, aban le haosa ho um jeh a chu gam jong i nei u ahin, akhuti ahile chun ipi bola tuni a hi complain tampi hung umdoh ham, masanga complain um kha louva, tu chunga hi ipi bola complain hung umdoh thei ham i ti ahile, i system u hi Kuki chate sunga i chondan, i pu i pa chondan ho hi i hin jui dih lou phat uva, hichi tobang hi thilsoh um ahin, ahithei ahile i system u hi hoitah a sudih kit u hitin, i pu i pa chondan hoitah a i chon thei uva, haosa in jong ahaosatna mun a ahilou le ama mopohna se chu hoitah a control bol jou hen lang, masanga banga aman control bol jou hen lang, khantousah jou hen lang, mipin jong hoitah a kinepna nei jou dinga pan alah thei ahile chun i system u hi hung dih ding, aban le i haosa um jeh a jong kiboi lou ding ahin, ahinla hichi tobanga hi i boi jing uva, khat le khat kinahna aum jing ding ahile system hi i khel u angai tai, i system hi i hin suhdih u angai tai, pu le pa chondan jeh a masanga kikhangtou lou, ahilou le thinglhanga kicheng cheng jing, kum 80, kum 90 i chen nunga jong i hi bep bep, i hi sanga chu khantou a, kum 20, kum 30 jou le ichan ham khat na kikhelna um thei in, khantouna um thei in, education na um thei in, ahilou le transportation na um thei in, kailhang ho hoitah in ahung khang, ahung develop thei i ti uva ahile chun hichi haosa um louva, system khat hoitah a i kisemdoh uva, hichi uva chu i kivaipoh uva ahile chun Kuki chate a dinga damtheina hi pen inte ti chu tuni a haosa um le um lou, aphatchom dan le aphatchom lou dan ho neokhat i het theina diuva i hung kelchet theinau hichi chan chu hintin, i hetthem soh kei diu ka tahsan in, haosa um jeh a boi i hi pouvin, ahilou le haosa um lou jeh a boi jong i hi pouvin, i system u hi adih lou phat na tuni a hichi tobang boina ho hi hung pengdoh ahin, hijeh a chu i system joh u hi sut phau hitin, semthah leu hen, hichi tobang kiboina ho hi um taponte ti chu tuni a mipi ho hetdoh thei ding le mipi ho panlah theina dinga neocha i lunggel u i hin share thei ho hichi chan chu hintin, tuni Kuki channel ve jouse nachung uvin ka kipah in, nabonchauvin Pathen in phattheina boh jing tauhen.